Yesu nashimwe, ntituzotsindwa. Amen. Tugishobora kokora umuriro ku gicaniro c'Imana. Haleluya! Ntimuze mwokora umuriro ahandi, nimuze muze kokora umuriro ahandi, uzotwebere uronka uburyo bwo gushika hariya ku gicaniro gikuru c'Imana wokora umuriro. Haleluya! Umuntu asenga Imana yejejwe ashobora gushika ku ntebe y'Imana, agashikira ku gicaniro c'Imana, akokora umuriro. Ajya amasengesho yawe ameze nk'icotero, ugenda ukayoza umuriro, hanyuma ukawusuka mu mazi b'Imana. Baraduhaye icotero, bakiduha kikiri ku muriro. Haleluya! Bakidushikirije umuriro ucaka. Nico gituma Mpwemu yarakivuga muri iri shengero, nico gituma twumvise bya bishinga ntahe ya dufise icotero kiri ku muriro uva ku gicaniro c'Imana. Nico gituma kigenda neza. Umupagani ntazogutera ubwoba, umupagani ntazogukanga, umupagani ntazoguhagarara imbere. Turiyafise icotero. Amen. Mu izina rya Kirisito Yesu, n'amahoro. Twebwe abashitsi turashima ikaze muduhaye, ikaze y'urukundo. Imana ibahezagire. Namwe Yesu azobaha ikaze nitwaja mu ijuru. Kiremba baradutumanye intasho, muzakire. Dusome hariya mu gitabo c'Ivyahishuwe Yohana, umurongo umwe. Ivyahishuwe Yohana, dusome hariya umurongo umwe mu gice c'umunani, ku murongo wa 5. Igice c'umunani ku murongo wa 5. Ivyahishuwe Yohana igice c'umunani, ndasoma ku murongo wa 5. Umumarayika ajana icotero, acuzuza umuriro wo ku gicaniro, ashiburira mw'isi. Habaho imituragaro n'amajwi n'imiravyo no gutigita kw'isi. Ndasubiramwo. Umumarayika ajana icotero, acuzuza umuriro wo ku gicaniro, ashiburira mw'isi. Habaho imituragaro n'amajwi n'imiravyo no gutigita kw'isi. Imana ishimwe. Mwami wacu Yesu, mukunzi wacu mwiza, ndagushimiye ubuntu twagiriwe kuba muri iki gikorane. Ndagushimiye ubwiza bwawe bwagaragaye muri iki gikorane. Ndaciye bugufi imbere yawe ngusobanura ijambo ryawe, nanje mbe igikoresho, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ugusenga, ugusenga kuramfasha ibihe byose, kunshikana kuri Data, akankiza mu bingohe, kwariwe nziga kubuntu, sinzoreka kumusenga, nzomukorera amaganya, azokwanga kunduhura, kandi igihe kizoshika mbona ibiri kure byose, igihugu gitereye hari. Iwacu mw'ijuru umwanzo cane rurigwa njanywe n'abamarayika ririmbana umunezero ugusenga ni gukuru. Ngomba mfate umwanya mutoyi tuvugane ku ijambo ryo gusenga. Turasomye ngaha ngo umumarayika yafashe icotero arokora umuriro wo ku gicaniro ngo awusuka mu isi, haca haba ubwa mbere habaye imituragaro, haba amajwi, haba imiravyo, haba ugutigita kw'isi. Umuriro ngaha wo ku gicaniro, wokowe ku gicaniro, wosobanura ubuzima bwo gusenga, ishaka ryo gusenga. Ishaka ryo gusenga rikaba ubuzima bw'umuntu kugeza aho n'umuntu yejejwe. Amen. Ugusenga mwene uku k'umuntu yera kugeza aho ashika kugira amasengesho yiwe, amen, amasengesho yiwe y'ukwera yokora umuriro ku gicaniro cyo mu ijuru. Amen, amen. Umuntu yera apfukamye asenga, amasengesho yiwe arashika mu ijuru, akokora umuriro ku gicaniro cy'Imana cyo mu ijuru. Amen. Hanyuma rero uwo ari we Yohana byerekwa ngo uwo muriro ngo aca arawusuka mu isi. Amen. Amasengesho avamo inyishu zine. Amen. Inyishu ya mbere, humvikanye iki? Humvikanye amajwi atari amajwi y'abantu, atari amajwi yo mu isi, ariko amajwi yo mu ijuru. Amen. Ni ukuvuga hacabaho ubuhanuzi, Imana ikavuga, Imana ikishura, ikazana ikintu gikomeye, umuntu akaronka inkuru yo mu ijuru, Imana ikamuha inyishu ivuye mu ijuru. Yesu nashimwe. Iminsi yacu tugezemwo, amen, ubuzima bwawe ukwiye kuba umuntu afise ishaka, ishaka ryera ryo gusenga, kandi ugasenga uri umuntu yejejwe. Yesu nashimwe. Amasengesho yawe akaba amasengesho atagarukiraho mu kirere, akaba amasengesho y'umuriro, arimo umuriro ugashobora gushika ku gicaniro cy'Imana, ukokora umuriro. Amen. Umuriro wo mu ijuru ushobora kurwanisha. Yesu nashimwe. Ubwa kabiri, imbere yuko nshaka ubwa kabiri, abantu basenga mu kuri, bera, abagwanyi bo mu buryo bw'impemu, haleluya, basenga muri ubwo buryo nibo dukeneye muri iyi minsi. Bahaguruke, amen, bahaguruke basubize urugamba hanze y'amarembo. Haleluya. Abo bantu barahiriwe basubiza urugamba hanze y'amarembo y'ishengero ry'Imana, abantu bashobora kokora umuriro ku gicaniro cy'Imana, bagasubiza intambara hanze y'ishengero ry'Imana, tukayirenza amarembo. Haleluya. Bangahe bagomba mwene ayo masengesho yo gusubiza intambara hanze? Yesu nashimwe. Kandi Satani yanteye. Akanzu k'uburyo bwose, ibihe tangabo kenshi, ugusenga kurafasha. Kandi Satani yanteye akanzu k'uburyo bwose, ibihe tangabo kenshi, ugusenga kurafasha. Satani ntazotsindwa na théologie, Satani ntazotsindwa na philosophie, Satani ntazotsindwa n'amanama manini manini, Satani ntazotsindwa no kuja hamwe. Satani azotsindwa n'abantu basenga bakokora umuriro ku gicaniro c'Imana. Haleluya, Yesu nashimwe. Icyo ni ikintu cya mbere. Ingaruka y'umuntu asenga ashobora agafise icotero, agashobora kuronka umuriro yokoye mu ijuru. Icya kabiri, humvikanye imituragaro. Imituragaro isobanura intsinzi ku bansi, akamo k'intsinzi ku bansi. Ngo tubisoma hariya mu gitabo cya mbere cya Samweli, igice c'indwi. Sinza guteba. Igitabo cya mbere cya Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli, igice c'indwi. Tugende hariya mu gitabo cya Samweli, igice c'indwi. Ndasoma ku murongo w'10. Havuga ngo: Samweli akiriko arosa ikico kimazi, Abafilisitiya begereza Abisirayeli ngo bashireko bagwane. Ariko Uhoraho kuri nyamunsi nyene aturikira hejuru y'Abafilisitiya guturagara guhambaye, abaca umuhongo, Abisirayeli niko kubanesha. Imana ishimwe, haleluya. Aha Abisirayeli, Abafilisitiya bari begereje Abisirayeli, ariko Abisirayeli bari bafise umugabo, haleluya, ashobora kokora umuriro ku gicaniro c'Imana. Imana ishimwe. Ndumva mu mutima ko tugifise abantu bashobora kokora umuriro ku gicaniro c'Imana mu gusenga. Umuntu asenga yejejwe, haleluya, iyo asenze harabaho guturagara. Samweli ngo akiriko arasenga, akiriko arosa ikimazi, Abafilisitiya ntibari babizi, ntibari batahuye ko Imana yacu ari Imana ikomeye, ngo baregereza ngo batere Abisirayeli. Haleluya. Ariko hariho umuntu afise icotero kiriko ikimazi, kiri ku muriro uvuye mu ijuru. Ngo Imana ngo ikiraturagara, ituragarira hejuru y'Abafilisitiya, Abafilisitiya baratsindwa, Abisirayeli bariha akamo. Akamo kiki? K'intsinzi. Haleluya, Yesu nashimwe. Ntituzotsindwa, amen. Tugishobora kokora umuriro ku gicaniro c'Imana. Haleluya. Ntimuze mwokora umuriro ahandi, ntimuze muze kokora umuriro ahandi, uzodwebere uronka uburyo bwo gushika hariya ku gicaniro gikuru c'Imana wokora umuriro. Ni kubera iki ishengero rishobora kuboneka muri iyi minsi rikanye, umengo riratsinzwe? Ariko ni kubera abagabo n'abagore bafise ivyotero, bashobora gusenga, bashobora kokora umuriro ku gicaniro c'Imana, babaye bake. Ariko rero ntacyo bitwaye. Aya majambo niko navuga muri iki gikorane, mbwira abantu bakijijwe, mbwira abantu bera b'Imana: mushire ku bunyene, mugwanisha amasengesho, tuzosubiza abansi hanze, amen. Tuzosubiza urugamba hanze y'ishengero ry'Imana. Kandi Imana izoturagara, izoturagara, izoturagarira hejuru y'abansi, natwe tuzokwihakama. Yesu nashimwe. Dukwiye gusenga ariko dufise ubugingo butagira akarohe, bwejejwe, turabera, twambaye ukwera, tugenda tugashobora gushika ku ntebe y'ubuntu y'Imana. Haleluya! Hazobaho rero imituragaro ivuye mu ijuru yo kwirukana Satani. Ikigira gatatu cabaye, habayeho imiravyo. Imiravyo, abantu basenga Imana bera, bejejwe, ubuzima, bugingo bwabo butagira agasembwa, butagira akarohe. Ntuzongere mu masengesho utejejwe, ubanze wame wihana neza. Hanyuma igicaniro cegera, umuherezi yegera igicaniro yamaze kuba ari umuntu yatunganye, yaciye ku gikarabiro, asa neza, akabona kwegera igicaniro. Dawidi yavuze ngo: "Nzokaraba mu kudacumura, mbone gukikuza igicaniro cyawe." Umaze kuba umuntu nk'uyo, uzosenga uzi ko ibintu byose bizogenda neza. Haleluya! Umuntu asenga Imana yejejwe ashobora gushika ku ntebe y'Imana, agashikira ku gicaniro c'Imana, akokora umuriro. Ayo masengesho yawe ameze nk'icotero, ugenda ukayoza umuriro, hanyuma ukawusuka mu mazi b'Imana, amen, mu mashetani. Umuntu asenga ameze uko, haba ibintu bikomeye, haba amajwi yavuye ku Mana, habaho inkuru zivuye mu ijuru. Imana iraturagara, igaturagarira hejuru y'abansi b'Imana, y'abansi b'ishengero, amen. Imana igiye guturagara, Imana igiye kuturagara. Haleluya! Imana igiye kuzoturagara hejuru y'abansi b'ishengero ry'Imana. Yesu nashimwe. Haleluya! Ishengero rya Pentegoti rirafise histoire, amen. Ishengero rya Pentegoti si icaduka, rimaze imyaka 89. Hari abantu b'abagabo, haleluya, baricishije muri ico gihe cyose, amen. Haleluya! Barahejeje, bararangije. Turacafise abagabo, haleluya, amen. Ejo navuze nti: "Bakozi b'Imana, muharura abantu mwugururiye ubwami." Pasiteri Sira yugururiye ubwami abantu bangana iki? Afise imfunguruzo, amen. Imana twese yaraduhaye imfunguruzo z'ubwami. Yesu nashimwe. Ariko iminsi ya nyuma, uko twasenze, dukwiye iyindi ntambuko yo gusenga. Haleluya, amen. Ndashima ko iri shengero ryaronse abagabo batanguye muri wa ya myaka 35. Aba pionniers bariko barahera, barangira. Ubu natwe ni twebwe turabwa. Ya, baraduhaye icotero, bakiduha kikiri ku muriro. Haleluya! Bakidushikirije umuriro ucaka. Nico gituma Mpwemu yarakivuga muri iri shengero, nico gituma twumvise bya bishinga ntahe. Ya, dufise icotero kiri ku muriro uva ku gicaniro c'Imana, nico gituma kigenda neza. Umupagani ntazogutera ubwoba, umupagani ntazogukanga, umupagani ntazoguhagarara imbere. Turiyafise icotero, amen. Icotero cokora umuriro ku gicaniro c'Imana. Haleluya! Nico gituma mwabonye ibimuga bikimuguruka, amen. Umuntu agahaguruka kwa muganga bamubwira ati: "Poitrine yawe, igikiriza cyawe kirakebanye." Imana ikagikebanura. Haracariho umuriro wahehe? Wo ku gicaniro c'Imana. Yesu nashimwe. Haleluya! Nitwasenga dutyo, tugasenga twera, haleluya, imiravyo izoravya. Uwasobanura ngo bisobanura ngo bya bintuza, bya bisigo byo mu kirere, ba bakuru bo mu kirere baba bariko barakoragurika. Barashwe n'iki? Barashwe n'umuriro, umuriro wapfuye ku gicaniro cyo ku Mana. Yesu nashimwe. Reka nyarutse ndangize. Ikindi cya kane kiva muri ayo masengesho ni nyamugigima, amen. Muramwibuka Pawulo na Sira. Pawulo na Sira bakubiswe, bariko barava amaraso, bari mu ipurizo. Aho kwidoga, barandenganije, bamfungiye ubusa, bampoye iki, Imana ntiyababujije. None Imana itambuje ko nkubitwa niyihe? Mana wandetse, Mana wantaye? Oyaye, amen. Binjirana muri prison, icotero kiri ku muriro, bokora hehe? Baca bararirimba. Jewe nibaza, ngira ngo baririmbye indirimbo z'amagorwa: "Mana, turagowe." Ntibaririmbye ngo "Nukuri nukunangira nukuri". Siyo baririmbye, oya, ntibaririmbye kunangira, baririmbye indirimbo yo guhimbaza Imana. Haleluya! Barasenga, baca basana za mpwemu mbi na ba maboko, basa n'abateye wa muriro bokoye kuri ca gicaniro. Amen. Nyamugigima ngo gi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 , imiryango iriyugurura, inzugi zose zirava, iminyoro irava ku bantu. Haleluya! Umukuru w'ibohero ati: "Karabaye." Ntiyari yamenya aho yapfunze abarimo. Abo bose barakizwa, bigenda neza. Yesu nashimwe, haleluya. Ariko ivyo byose, shengero, bizoshoboka dufise ikigwanishwa gikuru citwa kwera. Amen. Dawidi yavuze ngo: "Ukugororoka no gutungana binzigame." Mwavyumva? Ukugororoka no gutungana binzigame. Iyo uri kurasenga uri umunyabyaha utejejwe, Satani uramukankamira, nawe agaca agukankamira, akagusubiza agukankamira, akagukankamirira ku musozi, ku gatwe k'ibyaha by'ibanga. Murabyumva? Ibyaha by'umuntu byo mu ibanga bimeze nk'umusozi Shetani ahagarara ko ugize uramukankamira, agaca gukankamira, gutwenga, ahagaze ku musozi w'ibyaha by'ibanga by'iwawe. Imana idufashe. Ariko nitwaba twejejwe, nange nababwire, ntimuzame mwiyumvira ngo Imana izobura abantu. Ah, ah. Yesu, urabona ku musozi yatuganye n'abagabo bangahe? Aba batatu, batanenga batatu. Imana, Yesu yari mu igugu, ariko hageze ibintu bikomeye yadugana n'abantu bakeya. Reka ndangize. Umwanditsi, umuntu w'Imana wa kera, umuvugabutumwa wa kera cya John Wesley, John Wesley niwe yavuze ngo: "Mumpe abagabo 100 atakindi batinya atari icaha, kandi atakindi bakunda, atakindi cabatwaye umutima atari Imana." Mutaravye iyo bava n'akahise kabo, abo bantu bazonyiganyiza isi. Amen. Bazonyiganyiza isi, hanyuma bamanura ubwami bw'Imana ku isi. Amen. Abantu bera bejejwe, abo bantu Imana irabagomba muri iyi minsi yacu ya nyuma. Oh haleluya! Uhagarare, ube muri aba bantu b'abagabo, abagabo mu kwizera, bashobora kunyiganyiza isi. Haleluya! Murazi Pawulo yari umuntu umwe yinjiye mu gisagara caca kinyiganyiga, bamwita umuntu agumura, umu fauteur de trouble, trouble maker, umuntu hashize hose haca imigumuko y'abadayimoni, kuko yagendana icotero kiri ku muriro wokowe mw'ijuru. Imana ishimwe, haleluya. Yesu nashimwe. Tuvuze ngo umumarayika ngo afate icotero, yokora umuriro ku gicaniro. Awusuka mu isi. Haba iki? Haba amajwi, habaho imiravyo, habaho kunyiganyiga kw'isi, amen, habaho imituragaro, amen. Uku niko abera bashobora kurwana intambara ya nyuma bakayinesha, bari mu bushobozi bw'Imana. Yesu nashimwe. Ikintu gikuru ariko kugira dushike kuri ico ni uko tubabe abera. Yesu nashimwe. Nk'uko uyu mukozi w'Imana wa kera John Wesley yavuze ati: "Abo bagabo 100 mubampe," amen, atakindi batinya atari icaha, atakindi cyabatwaye umutima atari Imana. Abo bagabo bazosenga, amen, isi bagirene bayinyiganyize. Yesu nashimwe. Turafise ikigwanisho, turacashobora kwemererwa gushikira igicaniro kiri ku muriro wodufasha kunesha. Imana ibahezagire. Ndabasezeje ijambo. Haleluya! Umuntu wese agende ashike kuri uru rugezo rwo gusenga, rwo kunesha Shetani. Imana ibaha umugisha. Kwariwe nziga kuntu, sinzoreka kumusenga, zomukorera amaganya, azokwanka kunyura. Mana, wongera uhagurutse utugire benshi, abagabo n'abagore bashobora guhaguruka bakokora umuriro ku gicaniro cyo mu ijuru. Haleluya! Ishengero rya Pentikoti, turagomba gusubira gushikira igicaniro. Mana rade grestota, haleluya! Mumfashe nshikira igicaniro. Ndagomba kugenda n'uwo muriro, ndagomba kuwokora. Haleluya! Muri aka karere haba abagabo bashobora kuwokora n'abagore bashobora kuba bafite icotero kiri mu uwo muriro. Haleluya! Mu Burundi bwose udushikane ku rugezo rwo kugushikira, amen. Hariho abansi tugomba gusubiza hanze y'amarembo y'iki gisagara cyitwa Pentikoti. Yesu nushime. Hezagira umukozi mu izina rya Kristo Yesu.